Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 10 tarík Septembor mac 2025, budbaror hóborot mazé onorá beggúnore estokbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolor. Bangladecór sorkaror elan, Arkan State ottún abar noiya goríyore 75 óre Rohingya ókkol Bangladecót aiccé dé ennan. Terrorist Mog bagi ye Toluwaki cóorot mazé honó hátiyar dóijje dé guruf góli nofaribó buli hoiyóre elan goijjé. Mog bagi er dabi Rohingya ókkolottún Mondu cóorot mazé 100 kuthi tiañ biris baníbolla buli hoiyóre. Israelor sorkaror hámela Kataror Duhá cóorot mazé. Kulas. Bangladecór armir Director of Operation Muhammad Shafiqul Islamor torfóttun zeggúa niki Dhakar armir kentonmentot mazé Rohingyar mamalar uore mocuwara goríyore giyé dé íbat mazé Shafiqul Islamor torfóttun hoiyóre giyé dé óilde goto hoek macor bútore 750 zon foijjonto ni noiya Rohingya ókkol Arkan State ottún aiyóre ei Rohingya refugee camp ot dhoilla bodhoilla zagat mazé táker buli hoiyóre aiccé. Héndilla Rohingya ókkol nizor ottónottún barbar barbar Bangladecór ékule aizagói foredde hokkán karun íbar torfóttun hoiyóre aiccé dé endin óilde ek nomborot óilde Bormar janta militerir sorkaror zulumor zoriya oddoni, dui nomborot mazé terrorist Mog bagi e oddoni ar kessú Arkan State ot hátiyar dóijje dé dhái ókkolor zoriya Rohingya ókkolottún nizor ottónore sariyóre barbar Bangladecór ékule aizagói foredde buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla 300 ottú 400 foijjonto ni Rohingya ókkol Naf doriyar Laldiya zibá hoór íbat mazé aij foijjonto ni Bangladecór ékule gólibolla entezarot asé buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre aiccé. Bagi e Chang State or Toluwaki cóor zennán asé ennanore Bormar janta militeri sorkarottún 2024 ot mazé kobza goijjé lota terrorist Mog bagi e e Chang State or bacinda ókkol zetará asé ítarare systematically beca beci zulum ottasar oddoni ar maiyafuain ókkolore rape ókkol goríyore aiyódde fúañti fúañti héndilla terrorist Mog bagi e torfóttun elan goríyore giyé dé óilde Toluwaki cóorot mazé terrorist Mog bagi e uggúa hátiyar dóijje dé dhái bade ar honó hátiyar dóijje dé dhái tái nofaribó ya góli nofaribó buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla farailla ókkolore yó mana gorí diyé dé ki buli hoilé, héndilla zodi kiyó honó hátiyar dóijje dé dhái ókkol góledde óile óhon añáráre zanaiyó buli hoiyóre terrorist Mog bagi e torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla Toluwaki cóoror Council Vice Chairman Salia Hanrir torfóttun ocántir sáñte zahir goríyore giyé dé óilde Chang State or hátiyar dóijje dé party ókkol zeni niki Chin National Army, CNA oddoni, Chinland Defense Force, CDF oddoni, ei ítara beggúlune ar terrorist Mog bagi e cóo miliyóre héndilla Bormar janta militeri sorkarore fúrai félaibolla kucíc gorédde obostát mazé terrorist Mog bagi e nize baze zekkán niki dec banaibólla kuwafot dikér ennán añára totally óito nodiyum buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre aiccé. Terrorist Mog bagi er political party United League of Arakan, ULA oddoni ar terrorist Mog bagi Arakan Army zibá asé, e ítara dinúa miliyóre Mondu cóorot bacinda ókkol zetará asé, e ítarare dhakiyóre miting goríyore héndilla Mondu cóorot zetará asó, e ítara beggúlunor miliyóre 100 kuthi thiañ tuliyóre diya foribó buli hoiyóre ei terrorist Mog bagi AA torfóttun dabi goríyóre giyé. Héndilla thiañ ínin óilde Kayin Tóngoddini Pin to Pin loiyóre ze uggwá niki biric asé, zibá niki NLD sorkare banníl, ei íbare Bormar janta militeri sorkare báñgi felaiyé dé étolla íbare wafes baníbolla uddúni hom goríyóre zaibálla beca beci thiañ ókkolor zorurot óiye dé étolla terrorist Mog bagi AA torfóttun hás goríyóre Rohingya ókkolor torfóttun dabi goríyóre giyé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolottún biric baníbolla buli hoiyóre códori gorédde ínor thes buli hoiyóre ek zagattú arek zagat zaite permission laibo buli hoiyóre héndilla terrorist Mog bagi AA Rohingya ókkolottún systematically lattát mazé thiañ ókkol gunári luwat mazé asé buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé dé yó asé. Kataror Doha cóorot mazé Kataror sorkaror kessú orot takkar zimmadar uddúni Arob dec ókkolor kessú siyasi gorédde manúic ókkol uddúni ar Hamasor honó sorkar loiyóre ar honó hátiyar dóijje dé parti loiyóre razi robbot or hotá hoibar zimmadar Khalil Al Hayyan loiyóre só ze uggwá niki mocora goríyóre zadde cómot mazé Israilor dozenor uore fighter jet ókkole hámela ókkol goríyóre zonor zoriya só zonor moot óiye buli hoiyóre Al Jazeerar riportot mazé lekíyóre aiccé. Ér bútore óilde Hayyanor fua, Hayyanor ofisor manager, Qatar security guard ekzon, Qatar Interior Ministry report gorédde ekzon, héndilla total só zon foijjonto ni moot óiye buli hoiyóre Al Jazeerar riportot mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla arek saidottún Amerikar sorkare Israilor sorkare basai loibolla Amerikar White House or torfóttun statement nelaiyóre hoiyóre aiccé dé, Israilor sorkare Kataror Doha cóorot mazé hámela goríyóre zaibo dé ennán age bari Amerikar sorkaror torfóttun zanai diyé buli hoiyóre aiccé. Héndilla Israilor sorkare ei Dohat mazé hámela goríyóre zonor main moksos óilde Middle East ot mazé cánti anon buli hoiyóre Amerikar White House or torfóttun elan goríyóre aiccé. Héndilla Israilor sorkare hámela goríyóre giyé dé, eibare condemn goríyóre giyé dé óilde UN, EU, Turkey, Saudi Arab, UAE, héndilla aró beca beci dec ókkole Israilor sorkare hámela goríyóre giyé dé, íba condemn goríyóre giyé buli hoiyóre yó Al Jazeerar riportot mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.